Abada ala habibika khairi khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulin minal ahwali muqtakhim ya Rabbi bil Mustafa Ghafir lana Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wazidna 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan warzuqna rizqan wasi'an wa thayyiban wa anta khairur raziqin. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-mu'allifuna rahimahullah ta'ala al-imam as-Sanusi wal imam ad-Dasuki rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi ma bi'ulumihi mu'amadana bi anwarihi ma bi asrarihi ma bi nafahatin fid darin amin ila anqal faslun al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini dibahas soal kaifiatul iman, tata carane iman marang Gusti Allah. Kemudian ono sing ngarani taklid, ono sing ngarani ilmu doruri, ono sing ngarani ilham, ono sing ngarani nadurun. Ama qaulul jumhur fayajibu alaihi an-nadhar walam. Tapi nadhar dhewe iku problematik, kemarin kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Problematiknya itu hadzal ilmu al-mukallaf bihi la yahsulu daruratan wala ilhaman wala yasihu at-taqlid fihi. Ilmu tentang iman itu tidak bisa dihasilkan secara daruri, juga tidak bisa secara ilham, juga tidak sah apabila hanya sekedar taklid. Wala yajuzu ayyakunal khabaru tariqan ilaihi wa inna ma'at tariq ilai an-nadhar. Bahkan tidak boleh kalau kita iman itu ilmunya melalui al-khabar, yaitu Quran atau hadis. Satu-satunya cara untuk melakukan itu menuju kepada iman adalah an-nadhar, mikir. An-nadhar itu menuju kepada ma'rifat. Apa itu an-nadhar? An-nadhar adalah annahu al-fikru al-murattab fi nafsi ala tariqin yufdi ilal ilmi al-dhan. Yaitu jalan pikiran yang tersusun di dalam hati
sesuai dengan konsep yang bisa menuju kepada ilmu atau don, minimal don. Yatlubu bihi man qama bi ilman fil amaliyat fil ilmiyat au ghalabata don fid dununiyat fid dununat, yang mana apa yang dicapai dengan nador itu kalau masalahnya adalah soal dunun persangka, maka ghalabatud don sudah cukup. Tapi kalau masalahnya adalah ilmiah, maka harus sampai kepada ilmu. Ini harus yakin. Contohnya masalah aqaid itu harus ilmiah. Tapi kalau masalah madnun yaitu dunun itu adalah al-masail al-far'iyah, furu'iyah. Masalahnya apa? Kalau seumpama ilmu ini bisa dihasilkan secara doruri, ini saya ulas sedikit kemarin. Secara doruri itu maknanya secara badihi, secara jenis semua orang bisa. 1 + 1 sama dengan 2 itu doruri. Maka mestinya alurnya adalah, kalau itu ilmu doruri, alurnya adalah berarti setiap orang berakal pasti bisa menggapai ilmu tersebut. Karena ilmu doruri itu ilmu beda mustahil, wajib, jaiz, ini ilmu dasar kan. Nah, ilmu doruri 1 + 1 2, ad-diddu an-nisfu ad-diddani la yastami'an, 2 hal yang berlawanan tidak berkumpul. Sesuatu itu kalau nggak bergerak ya diam, tidak bisa terlepas dari salah satunya, tidak bisa berkumpul semuanya. Hal seperti itu doruriyah, ya kan? Kemarin sudah kita bahas sebelumnya. Yahsulu daruratan, maka semua orang berakal bisa menggapainya. Faktanya ada orang yang tidak iman, berarti tidak doruri. Itu jawabannya. Atau ilham, ilmu ini tidak bisa juga dicapai dengan ilham, ilmu iman ini. Kenapa? Karena ilham itu hanya Allah berikan kepada orang yang Allah pilih. Sementara iman itu adalah mukallaf atau dituntut, matlub inda kulli syakhsin, dituntut kepada setiap seseorang. Kalau wasilah kepada iman yang itu adalah tuntutan kepada setiap orang bisa dicapai atau hanya bisa dicapai dengan ilham, sementara ilham hanya diberikan kepada orang-orang tertentu, maknanya ada orang tertentu yang lain tereliminir dari kemungkinan bisa iman. Paham ya? Dan itu otomatis tidak bisa. Gak boleh seperti itu. Kalau iman itu matlub inda kulli mukallaf ala kulli mukallaf, maka fali kulli mukallafin yata'arradu ilaih. Seseorang masing-masing harus bisa mencapainya. Yes. Nomor 3, wala yasu ayakuna ayuqala anu ta'ala ya'lamu tibaqid. Tidak boleh juga ma'rifat billah itu diketahui dengan taklid. Itu menurut pendapat sebagian ulama. Ya annahu law urifa bitaklid, kalau hanya diketahui dengan cara taklid, lama kana qaulu wahidin minal muqalladin aula bil ittiba. Maka
keberadaan satu pendapat daripada ulama-ulama yang ditaklidi, yang diikuti, itu tidaklah lebih prioritas daripada pendapat yang lain. Terus kita pilih yang mana? Sementara pilih yang mana itu, maka harus ada kecenderungan murojeh. Kalau antara pendapat A dan B sama-sama kemungkinan validnya seimbang, mestinya kita tidak serta-merta milih A. Pasti ada alasan, namanya murojeh. Lah, sementara kita nggak tahu murojehnya apa, sehingga ikut-ikutan itu tidak bisa menjadi alasan untuk bisa mengikuti pendapat 1 dan 2, 3 yang lain. Taklid itu tidak bisa menjadi cara. Atau misalkan bisa jadi pendapat muqalladin, orang-orang yang diikuti, ulama-ulama yang diikuti itu satu sama lain kontradiktif. Terus kita ikut yang mana? Kalau kita ikut A berarti disalahkan yang B, kalau yang B disalahkan yang A. Nah, sehingga dalam konteks makrifat itu mengikutinya harus taklid itu tidak bisa menjadi cara, karena taklid itu akan terjebak pada problematik yaitu tadi, kalau enggak harus ada murojehnya atau akan terjebak pada pendapat-pendapat yang kontradiktif. Nah, ini apa yang kita sampaikan dulu. Yang keempat, wala ya juzu aitun ayyuqala annahu yu'lamu bil khabar, juga tidak boleh dikatakan bahwasanya al ilmu billah wal ma'rifat billah annahu ayyuqala annahu yu'lamu bil khabar, itu bisa diketahui dengan kalamullah atau khabar sodik, cerita Kanjeng Nabi. Kontradiksinya apa atau problematiknya apa kalau pengetahuan tentang Allah itu tidak bisa dicapai melalui kalam al-khabar, kalam khabar sodik, yaitu kalamullah atau sunnatul Rasulullah. Ini saya sampaikan ini dulu, nanti kita kritiknya. Karena problematiknya bagaimana kita bisa verifikasi itu kalamullah atau al-khabar as-sodik, kabar yang benar itu adalah dari Allah, sementara kita sendiri belum mengetahui makrifat kepada Allah. Kita kan pertanyaannya, kita di sini diperintahkan makrifat billah, ya kan? Berarti kan asumsinya sama, gurung kenal Allah. Oh, cara ngerti Allah lewat kabar al-khabar as-sodik. Piye carane ngerti kini kabar as-sodik ini dari Allah, kita belum kenal Allah. Nah, itu. Ini apa namanya asumsi ini. Al-khabar. Fasabata anna tariqahu an-nadhar, maka tinggal satu-satunya cara, yaitu cara mengenal Allah adalah an-nadhar, mikir. Wa awwal wajibin alal mukallaf, dan itu adalah pendapat pertama menurut mukallaf. Kepada mukallaf. Karena apa? Idzil ma'rifah awal wajibah wala tahsulu illa bihi. Karena ma'rifat itu adalah awal kewajiban, sementara ma'rifat tidak diketahui kecuali dengan nadhar, maka dengan nadhar itu pula kita wajib melakukan hal pertama kali. Fasabata lahu sifatul wujub kulbrawis. Dari sini ada 4 pilar yang tadi diupas. Berarti kita mengikuti, kalau pijakan 4 pilar ini kita uraikan, sekali lagi kita berpendapat kepada golongan yang kemarin yang mengatakan la yasikhu imanu muqallid, tidak sah imannya seorang muqallid, orang yang taklid. Tapi kalau sudah mengikuti pendapatnya Imam Ghazali, Imam Ibn Rushd, Imam Ibn Arabi,
yang mengatakan yasihu ya sudah, gak usah dibahas iki. Anu loh. Ini penjabaran 4 hal yang tidak bisa memungkinkan bagi sebuah makrifat kecuali dengan nadhar. Ini bagi pendapat yang tidak mengatakan sahnya taklid. Kalau mengatakan pendapatnya sahnya taklid, selesai, gak usah dibahas ini. Kalau saya kemarin apa? Kalau saya kemarin ikut pendapat yang sahnya taklid. Kenapa? Karena problematiknya apa? Karena diuras satu persatu. Dikatakan ilmu ini tidak doruri. Kemudian tidak bisa juga melalui ilham. Kemudian tidak bisa melalui taklid. Terus khobarus sodek. Coba tulis al. Ya, gue sendiri. Bisa tulis sendiri aja. Wa ma'anna lan sedune kita sertane sedune anna sedune ingsun naqulu ngucap sapa ingsun innal ma'rifata atau annal ma'rifata wajibat. Sedune ma'rifat iku wajib. Ini salah satu al-hadis la yahtamilul kadzib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'anna naqulu annal ma'rifata wajibatun wa innan nadhara sunni angan-angan al-musila kang nyampekno ilaiha mari ma'rifah iku wajibun. Ya padha wajib. Soal masalah wajib saya setuju, tapi kalau satu-satunya cara kepada iman, nah itu jangan sebentar dulu, masih banyak. Fa inna ba'du ashabina maqasduni sebagian guru-guru kula yaqulu atau murid-murid kula fa inna ba'du ashabina maqasduni sebagian murid-murid kita yaqulu dawuh inna man i'taqada anna man sedene wong i'taqada kang meyakini sapa man fi rabbi ing dalem pangeran man ta'ala maulu Allah al haqqa kang bener wa ta'allaqa lan gumantung bihi kelawan man apa i'tiqaduhu i'tiqadi atau biklan Allah ngoten mawon. I'tiqad man alal wajhi sahih. Ing atase dalan atau wajah kang sahih. Fi sifati ing dalem sifat-sifat Rabbih. Fa innahu maqastuhuni man iku mukminun mukmin muwahhidun tur ahli tauhid. Nah, ini kan isyarat kepada fitrah. Orang mengiktikad kepada Allah kepada Rabbul Alamin dan uripe tak kumantil maring itikadnya ing atase dalan sing gak terbukti salah. Dalan sahih iku dalan sing gak terbukti salah. Ya wis berarti bener. Fa innahu mukminun muwahhid. Wong kampung sampean takoki iman, Mbah, apa percaya kalau Gusti Allah, Mbah? Percaya, Cak? Percaya oleh pripun, Mbah? Iman apa? Wis pokoke sing ngecat Lombok. Selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yang jelas simbah tadi tidak pernah terbukti nyembah kuburan misalkan atau nyembah batu lah, sudah karena fitrah. Fa innahu mu'minun wahid walakin hadza la yasikhu fil aghlab walakin tetapi hadza uta iki kula yasihu rasah fil aghlab ing dalam kaperhe illa linadirin kejaba kedue wong kang angen-angen walau hasola. Kecuali orang itu harus nadhar dulu. Ini harus mengarah ke nadhar terus itu. Angan-angan terus itu. Walau hasala namun hasil apa iman di gori nadirin. Kedue liyane wong kang atau maring liyane wong kang angen-angen. Mukmin tanpa dia pernah berpikir nalar. Lam nakman ora yakin sapa kita atau ora aman sapa kita, tidak menjamin sapa kita. Apa sing tidak kita jamin ayatakhol khola ing yen to apa tumpang tindih. Itikadu apa itikate wong. Maka khawatir dia itikadnya tumpang tindih. Kaya dijak nang sawah apa jenenge
ana apa jenenge ana iki lho biasane ape panen apa nyadran ta apa ngene iku apa iki kayak sajen ta apa ngene iku nah iku khawatirnya itu tumpang tindih ya ana sing jak ngene nah kalau saya bagaimana dengan tradisi itu diuraikan dulu alasannya dulu kenapa ada seperti itu. Bagaimana kalau itu sudah ada runtutannya dulu yang memulai atau yang mengarahkan adalah wali di Gusti Allah ya wis melok gak apa-apa. Nah, tafaulan kan ada dalilnya ini hadis. Sepanjang tidak nyembah danyang atau apa kan gitu. Ada yang tradisi-tradisi seperti itu yang sudah di taskheh oleh para ulama zaman dahulu, ada yang belum ditaskheh. Taskhehnya itu dari segi akidahnya. Kalau sisi apa penampakannya itu kadang-kadang ya kayak podo, tapi sudah ditaskheh. Seperti apa namanya nyadran atau apa sedekah laut, sedekah bumi itu ada yang sudah ditaskheh, ada yang belum. Nah, yang sudah ditaskheh tidak masalah. Lah khawatirnya orang seperti itu tidak pernah angan-angan hanya apa anut-anutan itu dikhawatirkan itu menjadi campur aduk gitu saja. Fala buddha moko ora kena ora indana dalam sanding kita ayya'lama mugi kita musonef Syekh Imam Sanusi ayu ulama yang teden ketahui apa kulo mas'alatin saben-saben masalah min masailil i'tiqad saking pira-pira masalah i'tiqad bidalilin wahidin kelawan dalil kang siji walayan fa'uhulan ora manfaatihu ing wong apa i'tiqad gitu illa ayyasduru an dalil ilmihi. Nah iki keras niki Imam Sanusi. Paling tidak sama ngerti setiap masalah satu dalil. Walayan fa'ulan ora manfaati ing wong apa i'tiqad wong illa an yasduru kejaba yen to muncul apa i'tiqadu an dalil ilmi saking dalil ilmiah wong. Utawa an dalilin alimahu ngoten mawon enak. An dalilin saking dalil alima kang ngerti sapa kul sapa wahid sapa sakhs hu ing dalil. Ana sing nek tarkib yang lain dari dijer illa ayasduro an dalil ilmihi an dalilin alimahu ana sing dadi rofa an dalilin illa ayasduro yang muncul an dalil saking dalil apa ilmuhu ilmune sakhas dadi fa'il yasduro. Bismillahirrahmanirrahim. Falau ikhtarama lamun kalamun apa ikhtiram iku falau ikhturima teman-teman den alang-alingi ngoten nggih pokok ta'allaqan teman-teman kumantil apa itikadu keyakinane sakhas bilbari kelawan Allah kang maha indah ta'ala marul Allah al-bari kama qadir keterangan yang bagi wal jazalan apes sapa wong anin nadori saking angen-angen faqala moko dawu sapa jamaatun sebagian ulama minhum saking jamaah ai min ashabina saking sahabat-sahabatku murid-murid kula annahu stune wong iku yakun ana sapa wong iku mukminan mukmin. Nah iki enak murid-murid Imam Sanusi
Dan itu diakui oleh gurunya yang Imam Sanusi mengatakan murid-muridnya lebih cenderung kepada wong sing iman taklid disebut mukmin. Maknanya kita kemarin lebih cenderung kepada wajib akal kita wajib syar'i nador niku. Kalau kita melihat uraian ini adalah wajib syar'i. Mana wajib syar'i itu adalah hukum wajib, haram, makruh, mubah itu. Yang mana itu sifatnya ijtihadi dalam konteks masalah ini. Kalau wajib akli, nador wajib akli, nega nador berarti tidak ada. Kalau tidak ada berarti tidak iman. Nah ini repot. Berarti mutlak wajib mau tidak mau. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala jama'atu minhum annahu yakunu minan wa in tamakkana senajan to mampu sapa wong minan nador saking angen-angen walam yang dor nador yang doru walam yang dor lan ora angen-angen sapa wong. Nah ini malah mudah. Walaupun dia memungkinkan untuk belajar ngaji, tapi dia gak gelem ngaji, mergo pokoke manut iku dianggap sudah sah. Qala dawuh sapa Ustaz Abu Ishaq, yakunu mukminan asiyan yakunu ana sapa mukminan mukmin asiyan tapi maksiat, matene dia melanggar. Jadi wajib syar'i di sini. Bitar nadori kelawan ninggal angan-angan dia tetap iman sah tapi maksiat mergo gak gelem angan-angan. Wabanahu ala asli Syekhi Abil Hasan. Wabanalan bangun sopo bismillahirrahmanirrahim Al Ustaz Abu Ishaq apa beliau dahulukan tadi itu ala asli Syekhi ala asli Syekh Abil Hasan Al Asy'ari, ingatasi pokok pendapatnya Imam Abdul Hasan Al Asy'ari. Nah ini apa pokoknya pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, bahwasanya anan nadhara laisa syartan fi sihhatil iman wa innama huwa syartun fil khuruj minal ismi. Nadhar angen-angen itu bukan syarat iman, yang tapi adalah syarat orang itu tidak dianggap teledor dalam beriman, gitu aja. Supaya pernah belajar mohon gitu aja. Belajar pas gak urusan buri, belajar tepat tak gak urusan buri. Sepenting pernah belajar ngaten. Sing ditakoki kayak wingi. Nah ini mriki sing diperintah itu kan iman, duduk angen-angenin. Nek wong krasa lho kok iman? Nggih, Mbah. Kula iman, Mbah. Lho kok ngerti iman? Ki derek-derek tiyang Mbah. Lho. Ya sae Gusan. Lah terus mugi kowe Gusti Allah piye? Nggih Gusti Allah kuwasa, Mbah. Nah, kan selesai kan orang jawab seperti itu. Kuwasa, Mbah. Ora perlu didumutel ngalor ngidul ngitan kulon. Lho, padha-padha lho. Saiki sampean ngene. Iki ngaji kekot iki. Saiki nek ID wajib makrifat kudu angen-angen. Makrifat itu kenal Gusti Allah melalui penjabaran ilmu kalam. Pada puncaknya ilmu kalam, semua kita akan fokus kepada apa yang kita gambarkan terkait kepada Allah, maka Allah tidak seperti itu loh. Lah, ayo. Kita mboten. Apa yang mau kita gambarkan berarti adalah Allah mustau'ab, terliputi. Padahal Allah tidak mungkin diliputi. Allah itu maha meliputi. Bahkan akal kita pun tidak mungkin meliputi Allah. Kita mboten. Kalau kita mampu menggambar, maka Allah tidak begitu. Kan ada hadisnya itu. Loh berarti itu tujuannya apa Gus Ma'rifat? Angan-angan. Nah, ini pembahasan ilmu kalam, sekali lagi saya katakan ilmu kalam itu ilmu soal deskripsi penjabaran. Kalau kita ngadepi wong sing butuh dijabar. Nek selesai ilmu tauhid wis mari.
Kayak wingi lho pas ngaji napa? Kifayatul Atqiyah gitu mboten. Ilmu tauhid cukup. Pokoknya kenal Gusti Allah cukup sah. Ora ono bahas masalah nadzur, makrifat, apa wajib ngene, wajib iki iman sah taklid tagak iku ono bahasan ngene niku. Ini pembahasan khusus kalau kita nanti bertemu dengan sampean ingin mendeskripsikan atau menjabarkan itu. Itu. Maknanya justru kalau gitu kemudian, loh bagaimana kita harus menggambarkan? Justru kita mampu menggambarkan kalau ada Allah membocorkan sendiri tentang dirinya kepada kita. Kita ngerti? Baru kita jabarkan itu. Lah, membocorkan itu justru melalui pahala yang paling valid. Maka saya katakan bil khobar itu justru yang paling valid. Bukan yang tidak sah. Fa'lamu annahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Walam ini sama didudukno cara apa ulama apa gegerani soal iki. Fa amma kauna mu'minan mal azzi wal ihtiram. Falaw ikhtarama wa qad ta'allaqa itiqadu bil bari ta'ala kama wa ajaz dinatur faqala jamnun. Falaw ikhtarama moko lamun hormat ngoten mau niki, dhuwur sing dhuwur. Wa qad ta'allaqa itu dia hormat. Itiqate kumantil maring Allah al-Bari sebagaimana diminta wa azazan tidak mampu angen-angen. Faqala jama'atun annahu yakunu mu'minan wa in tamak titik. Wa in tamakana minan nadhar walam yangdur. Qala al-Ustaz Abu Ishaq yakunu mu'minan asyan. Dia mukmin tapi maksiat. Kita nadhar kelawan sebab ningali apa angen-angen. Wa banahu ala asli Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari, apa yang disampaikan Imam Abu Ishaq al-Niqwau sesuai dengan pondasi yang disampaikan oleh Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang mengatakan annan nadhara syartun laisa syartun apa namanya? Syartun fi sihhatil iman, bukan syarat dalam sahihnya iman tapi syarat dalam supaya kita tidak keluar dari dosa. Berarti ada cara yang lain. Kalau ini dibahas syarat itu termasuk apa jenenge padha ambek wudu karo niku lho Cak. Toharo ing dalam salat. Sing digoleki iku toharoe ta wuduhe. Sampeyan salat, sing digoleki sadurunge syaratnya toharo ta wuduhe. Toharoe. Nek sampeyan nek digoleki wudu lak kudu wudu. Mongko sing penting toharo. Gak iso wudu ana tayamum. Lho. Padha ambek mau nadhar itu salah satu cara untuk kenal Allah, makrifat karo Gusti Allah. Lah nek seumpama gak ono apa jenenge sing disyaratno kenale utawa apa yakin karo Gusti Allah. Nek wis yakin gak usah nadhar, gak apa-apa. Nek yakin kanthi sapa nek yakin ya lewat apa khobar tambah lu yakin malah. Nah. Jadi nek toharo syaratnya salat yo, tapi nek wudu syaratnya salat kok dhisik. Ono cara liya ibu dika tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, baru nanti dijabarkan. Nek seumpama ono wong toharo ape salat, wis jelas-jelas ono banyu kok milih tayamum. Lah iki dosa tagak, syaratnya sah tagak. Lah iki furu'iyah kita mboten. Padha mek masalah mau. Wong iman. Dhek ono waktu ngaji gak gelem ngaji, imane sah tagak. Iki furu'iyah kok masalahe. Bukan kemudian mutlak-mutlakan. Terus ono wong angen-angen gak tutuk, terus gak angen-angen gak terus piye? Ono aku angen-angen repot kabeh manut ae. Pokoke kiye kampung wis melok ya wis melok ngene. Nah. Wis kebukti wong sakmene kae wong 10 tak takoki nang pasar. Apa nanti? Apa nang pasar? Nanti arahi kono. Wong 10 ngarahke rono kabeh, mosok aku cek golek cara dhewe ya, kedawan umur aku nggih ta mboten. Nah, iki malah berarti justru kadang-kadang nalar orang desa, nalar orang sederhana itu lebih valid, lebih kuat, lebih mantap. Udah wingi saya sampaikan
Ana apa kok ana butuh 1000 hujah? Wah, berarti ndudukno 1000 keraguan. Sementara wong mbah-mbah tuwa aku ora tau butuh dalil wong aku ora tau ragu. Lagi apa ten? Nah, sing butuh dalil kan sing tau ragu. Nah, di situlah. Walam. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhairun. Wa amma kaunu mu'minan ma'al aji wal ihtiram fadhahirun insyaallah taala. Wa amma kaunuhu mu'minan ma'al qudrah anapun ana wong. Ama kaunu anapun ana wong ku mukminan mukmin ma'al qudrati ngatas sertane mampu ala nadhari ngatasi angen-angen. Wa tarakahu lan ninggal sapa wong ing an-nadhar fa qauluhu moko ucapane wong fi ing dalem ucapan iki mau apa jeneng mukminan ma'al qudrah mau iku nadharun ana masih ada tarik menarik ngoten indi ing dalam munggu ingsun. Kenapa Imam Sanusi tetap komitmen walaupun murid-muridnya mengarahkan boleh atau sah, tetap Imam Sanusi mengatakan tetap hati-hati ora gelem ngarani sah. Saking kencengi Imam Sanusi. Penting ana ulama sing ngoten niku. Mergo niku aku mau khawatir nanti imannya tidak terjamin dari ayatul khala qalbuhu. Apa campur adu. Nek imane wong mukol taklid iku sah, gak usah dijabarno soal detailnya. Lah aku akhirnya dadi sinkretis, campur adu. Sing iki apa jenenge? Ya kadang nyadran, ya kadang apa jenenge sedekah bumi, sedekah apa jenenge kadang nandur ndase kebo. Lah kan bingung ini. Mana yang tradisi yang sudah terverifikasi secara akidah diperbolehkan, mana yang belum terverifikasi secara akidah. Loh. Akhirnya melok kabeh. Nah, ini juga pentingnya di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Sanusi itu. Fadhahir insyaallah taala. Wa amma kaunahu mu'minan ma'al qudra 'ala an-nadhar wa tarakahu faqulu fi nadharun indi. Mana nih? Imam Sanusi ada nadhar di situ adalah menurut masih tarik menariknya beliau adalah kalau orang itu kuwasa ngaji ora gelem ngaji, lah itu kok melok-melok iku menurut Imam Sanusi gak sah. Tapi nek gak kuwasa ngaji melok-melok ya wis sah. Sing penting ngerti sing dieloki. Wala alam lara ngerti sapa ingsun sihatau ing sohe wong sing mampu tapi ora gelem nadhar. Sihatau ing sihai iman al-an ing dalem saiki ae ing kana ae mukminan ma'al qudrah ala nadhar wa tarakahu. Dia mampu ngaji tapi ora gelem ngaji. Saing kila mongko lamun jarkil qad aujabatum an-nadhar, teman-teman mewajibkan sapa sira kabeh an-nadhar ing angen-angen qoblal iman sadurung iman. Alam ing atas perkara staqor kang tetep apa min kalamikum saking dawuh kabeh. Ini termasuk problematiknya kedua selanjutnya begini. Berarti sampean semua yang mewajibkan nadhar berarti mewajibkan nadhar dulu sebelum iman. Nah, ini problematik. Berarti ada jeda waktu Anda diperbolehkan tidak iman kepada Allah karena ada jeda waktu itu untuk nadhar. Padahal nggak boleh. Nah, ini kritikannya berikut. Qad aujabtum an-nadhar qoblal iman sadurung iman alama ing atas perkara istaqara kang netepi min kalamikum sang ucapan sur kabeh fa idza du'iya moko dalam semangsane diajak sapa al mukallaf diajak ilal ma'rifati ma'rifat faqala moko jawab sapa mukallaf hatta angdur ana wong dijak ayo ma'rifat mal Gusti Allah ayo kenal Gusti Allah iman mal Gusti kok sesuk aku tak angen-angen sik lah fa anna mukallaf kaya apa Fa'anna ngoten ya. Hatta angduro fanan angge. Fanan ngoten ya. Hatta angduro sehingga angen-angen sapa ingsun fanan kelawan ilmu fan. Al-ana ing dalam saiki fi mahlatin fa'anna moko sun ingsun
fa ana moko ta ingsun al andal iki iku fi mahalatin nadhar ing dalam jeda atau waktu angen-angen wa tahta tirdadihi lan ing dalam nisore mider-midere nadhar. Ini ada pembahasan lagi kritikannya begitu. Syekh, kalau Anda mewajibkan nadhar untuk mencapai ma'rifat, untuk bisa iman, maka berarti antara iman dengan nadhar lebih dulu nadhar. Saya gini ditanya, ya Allah wong dijak, ayo leh. Ayo, apa jenenge? Langgar salat. Percaya Gusti Allah. Ayo percaya Gusti Allah. Sik aku tak angen-angen sik. Iku kira-kira di apa jenenge? Berarti kita memperbolehkan orang untuk berangan-angan dalam waktu angan-angan itu belum ketemu iman. Wa tahtadadi. Mada takul? Bagaimana jawabannya? Mada ing apa takulun padha nyap sapa kabeh atal zamunahu iqrar bil iman. Atul zimunahu apa to mewajibkan sapa sira kabeh hu ing man sing model mau sing jawab sik aku tak angen-angen sik. Al iqrar bil iman ing netepi bil iman iklan iman fatungkiduna asla. Apakah sampean jawaban gini, saya seperti iman sik engko angen-angen engko ambek sambil jalan. Ya kan gitu. Atul zimuna iqrar bil iman. Nek sampean jawab ngono ku berarti fatungkiduna aslakum moko menentang sapa sira kabeh aslakum ing pokok-pokok sira kabeh. Berarti sampean berlawanan dengan dasar pertama yang tadi katakan yang mengatakan sebelum iman harus nadhar. Walau wong saiki jawab aku tak angen-angen sik kok malah mbok peksa kudu wis manut ae dhisik lho kan repot. Fi anan nadhar yajibu ing dalam sedune nadhar iku wajib qablah sadurunge iman. Am tumahilunahu fi nadhari. Apa to nyerantekno sapa sira kabeh, mempersilahkan sapa sira kabeh hu ing man mau fi nadhari dalam angen-angen man. Ila haddin maring mangsa waktu batas ya tatawalu kang dawa bihi ing dalam had op al madda waktu fihi ing dalam nadhar. Apakah wis gak apa-apa sampean angen-angen dhisik jajal engko kurang mantep tapi am tuqaddirunahu bimigdarin fatahkumuna alaihi bi ghairi nasin. Apa kok am tuqaddiruna utawa ngukur-ngukur sapa sira kabeh ing man mau orang kejadian tadi itu bimigdarin kelawan ukuran. Apakah kamu ukur sama timbang-timbang? Fatahkumuna mongko menghukumi sapa sira kabeh ing aling atase man bi ghairi nasin kelawan tanpa kepastian. Piye jawabane? Fal jawab mongko te jawabane anna asir kita nakul ngucap sapa kita amal qaul ana pun utai pendapat biwujubul iman kelawan wajib iman qoblal ma'rifati sadurunge ma'rifat iku fadhaifun iku lemah. Li'anna ilzamat tasdiq karena sedina tepine tasdiq bima la ta'lam sihatuhu li'anna ilzamat tasdiq karena sedini mastekno tasdiq tasdiqno benerno bima kelan perkara la lamu kang ora den ketahui apa sihatu sihai ma yu adi mongko jalari apa ilzamut tasdiq bima la lamu sihatuhu ila taswiyati maring madakno bainan nabi ing dalam antara nabi wal mutanabbi lan wong sing ngaku-ngaku nabi. Oh, ya ana cocok sih. Imam Sanusi niki ya kuat hujae. Sik lho aku tetep wajib nangen-nangen iku ben sampean ngerti. Nek angger khobar sampean dianggap sah kok imane kok ana wong bedakno nabi ambek gak nabi ki repot. Wong ngajak-ngajak kabeh. Ini saya katakan tadi ada beda namanya al-khobarus shadiq. Kalau sekedar khobar, nah memang kita masih harus verifikasi. Tapi kalau al-khobarus shadiq, nah itu harus pasti dibenarkan. Wa annahu yu'minu awalan fayangduru. Wa annahu sinu wongku yu'minu iman awal ing dalam kawitane fayangduru moko nuli angen-angen. Fayatabayanu moko dadi pertelo lau kediman apa al-haqqu hak kebenaran. Fayatamada moko terus menerus
Au yatabayyana utawa dadi pertelo lau kediman opo al habatilu kebatilan fayarji umuko jabel. Waqat ittaqwa dalam teman-teman meyakini sepeman al kufuran kekufuran. Wa amma idza da'a anapun ing dalem semangsane ngajak sapa al matlubu wong kang diminta. Wa amma idza da'a anapun ing dalem semangsane ngajak dakwai sapa al matlubu wong kang dituntut bil iman kelawan iman iran nadori maring angen-angen fayuqalu mongko diucapno lahu kedue fayuqalu mongko diucapno lahu kedue wong ing kunta ta'lamu an-nadhar ing kunta lamun ngerti sapa sira ta'lamu ngerti sapa sira ing kunta lamun ana sapa sira ta'lamu ngerti sapa sira an-nadhar ing angen fasrudhu artinya ya jalankanlah. Wa ing kunta lamun ngerti sapa sira la ta'lamu ora bakal kenal sapa sira wa ing kunta lamun ana sapa sira la ta'lamu ora bakal kenal utawa ora bakal ngerti sapa sira ing nadhar fasma'hu moko krungokno sapa sira ing wong ngoten mawon. Wa yusrudu utawa fasma' moko angen-angen sapa sira ing nadhar utawa krungokno wa yusrudulan mlaku fi sa'atin ing dalem mangsa aling ngatasi wong dosaah fa in amina moko lamun fa in amana moko lamun iman sapa wong tahaqqaqa moko dadi nyata apa irtisaduhu oleh pituduh wong istirsadu oleh pituduh wong fa in aba moko lamun bangkang sapa man tabayyana moko dadi pertelo inadu bangkangi wong fa in aba moko lamun bangkang sapa man tabayyana moko pertelo inadu bangkangi wong fa wajib moko wajib apa istikhrajuhu ngetokne wong minhu saking istikhraju ngetokne wong minhu saking inat itu istikhraju ngetokno inat minu saking wong wajib istikhraju mengeluarkan kebangkangan tadi minu saking wong bisa fiklan pedang wajib oleh dipateni au yamutu otomatis wong wa in kana sirajan ono sapa wong iku mimma saking wong safana ahlul Islam safana ngoten nggih safana ngoten nggih sa alif fa nun ngoten yukhalitul muslimin bi angkana zimian mukhaliton wa in kana man ana sapa wong kumiman saking wong safana kang gumbul ahlul Islam ing wong ahli Islam wa alima lan ngerti sapa wong ilma atorikul iman ing carane iman lumah lam yumahal mongko ora den serantekake saatan ing dalam satu waktu. Kalau orang itu hidup dalam komunitas muslim maka dia tidak diberi kesempatan jeda apapun untuk segera iman. Misalkan begitu dia ada kesempatan iman, ya wes langsung kon iman, gak usah kon angan-angan dhisik. Ya. Sing dhuwur iku sing dibahas ning ngeten. Wa annahu yu'minu awalan fayangduru
Fayatabainul haqqu fayatamada. Orang itu iman dulu baru ngaji dan kemudian menjadi jelas bagi dia memang faktanya kebenaran adalah sesuai dengan apa yang dia imani. Jadi kebenaran nalarnya menyusul daripada kebenaran imannya dia. Au yatabayanul batil farji'u, atau kemudian dia balik nih murtad meneh, balik nengoni jalur ke belakang lagi. Karena dia sebelumnya orang kafir. Sekarang wa amma idza da'al matlub bil iman ilan nadhar fa yuqalu in kunta ta'lam nadhar. Orang seperti itu kalau seumpama dia diajak oleh orang-orang yang memang mengajak kepada iman, sampaikan dulu ilan nadhar. Dia diajak maring ngono, diajak maring iman, ngomong kula tak angen-angen rumiyin. Idza da'i dalam suasana ngajak sapa al-matbu, orang yang bertanggung jawab, kiai atau ulama, ngajak bil iman kelawan iman. Terus kemudian dia ilan nadhari, melakukan nadhar dulu. Fa yuqalu lahu in kunta yes mulai. Wis ngeten mawon Cak, Mbah, Pak. Kalau sampean mau nadhar dulu silakan, fasridhu, berikan kesempatan. Wa in kunta ta'lamu la ta'lamu fasmu. In kunta ta'lam, kalau sampean memang ngerti jalan mikir yo wis ndang angen-angen dhisik engko ketemu aku. Tapi nek sampean merasa gak mampu untuk angen-angen ilmu filsafat, luwih apik wis melok aku wae saiki iman langsung, gak usah ngenteni angen-angen gitu. Fa in amana maka menurut iman, kalau dia kemudian faktanya belum iman, maka dia jadi nyatalah istirsadu, dia betul-betul memenuhi petunjuknya. Wa in aba, kalau dia kemudian kenyataannya memang nentang atau jerekal atau berot, maka jelas-jelas dia adalah orang yang tabayyana inadu, dia itu orang yang angel, dia diatur ruwet. Kita muter. Wajib istikhraju min bisayf, maka orang seperti itu bisa jadi boleh dikeluarkan dari kebanggangannya. Caranya apa? Ya dipateni. Itu mungguhe cara fikih, dipateni mungguhe cara biyen, cara memang kafir kafir harbi. Cak terus sih. Au yamutu mati wa alam bisawab. Rabbi fa'na bi